Zoux Bienh Hungh zipv yiem naaiv Auckland. Ih hnoi เดือน 9 วันที่ 17, 2022. Naamh nduov nyei buiv ziangh o, cien o, bun njiec wemv yiem juangc luoqc jun o. Luoqc jun o, yiuh nyienx juangc o, yiem sorngh yie maah, binc zeiv lorz cingv suiv nyei jun o. Cingv suiv o, njiec lorz dinc yiem maanc o, yiem deix o, yaangh o, suiv yiem baengh dinc wuov yaangh yaac nunc o, bieqc lorz jaax gaengh zuangx o, zaangc zinh o, loz-laangz o, cen o, cen o, zingh yie maah, binc zeiv naamh yaangh jun o, naamh o yaangh miuc leiz kuv siuc o, hungh o. Naamh yaangh zoux dauh kuv kuaah nyei dorh lorz dangx fingx o, jaax lorz duangh kuv gueix naamh yaangh o. Kungx nyei gorqv yiem tin sui nyei junv nor, tin sui wuov liuz daaih jangx daaih o, horc fei naaiv tov Iu-Mienh aac, kaux tin nyei zuiz o, ziouc ndoh jaax mingh fingx o, kuv jiuc o, ngorc zingh yiem bieqc zeiv aac, laangh fai nyei junv nor, laangh gorx ziouc loz-dorngx dorngx duqv tov nyei dauh youz, Bienh Saeng Fin caux dauh nyuoz youz dangc nyuoz zoih siouc, tov bun ninh mbuo gorngv ndaangc liuz dangh yiem daaih gorngv jiex mingh deix. Tov laengz zingh tongx nimc taux meih mbuo, da'yietv mbuo Auckland mienh muoz cien-ceqv zoux gong wuov nyic zong daaih, tongx nimc taux mbuo zoux ziouv mienh ziex dauh. Gorngv duqv nzengc mbuox yaac camv nyei, liuz se daaih gorngv ih zanc zoux ziouv Bienh Muonh Hin orqc, caux jienv Bienh Gueih Hin, Zeux Gueih Hin, caux jienv yietc zungv mbuo nyei ndau Gueih Jien ziex dauh, jangx wuov deix Joe Fong, meih mbuo ziex dauh laangz ziouv mbenc norm ih nuic, se daaih da'yietv mbuo nzauh heix mbuo Iu-Mienh mv maiv waac, mv maiv gueic jei leiz-nyeic, zong-zei hei douh yiem zuqc naaiv Meiv Guoqv zoux duqv naaiv yietc diuc kuv jauv, yietc diuc nyungc zeiv, se bun mbuo haih nzipc duqv mbuo Iu-Mienh jiex, haih siou duqv mbuo nyei waac se oix zuqc maaih hnangv naaiv zoqc yietc hnyangx maaih norm win wuic. Liuz tongx nimc taux meih mbuo yietc zungv oc, yiem go yiem fatv, lomh nzoih oix zuqc daaih houc, lomh nzoih oix zuqc daaih tengx ceix. Mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo gorngv oix nzipc naaic, hec duqv gorngv nyei zoux naaic mv hnangv mbuo gorngv wuov ninh haih hec. Liuz mv baac mbuo haih zoux duqv naaiv yietc norm nyungc zeiv bun mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh yietc zungv. Se gorngv deix hnangv naaiv, tov tongx nimc yietc zungv mbuo lomh nzoih daaih. Laengz zingh zorqv yie tongx nimc taux mbuo yietc zungv, mbuo Iu-Mienh nyei ih hnoi gengh kuv hnoi kuv ziangh hoc, ndau wuov Bienh Hungh singx diex buov youc mbuo, mbuo yietc zungv maaih deix zeqc naanc ndau wuov kuonx mbuo daaih lauh haic orqc, mv duqv buangh mienh muoz-doic. Liuz ih hnoi mbuo Bienh Hungh singx diex buov youc mbuo yietc zungv gox gox lunx lunx mbuo Iu-Mienh, mbuo duqv ziangh hoc daaih buangh doic laengz zingh camv. Liuz yie se ndau wuov gorngv mbuox dangh yie ganh nyei mbuox orqc, maaih deix corc hiuv duqv yie nyei, maaih deix yaac mv hiuv. Yie se fingx dangc nyei oc, yie dangc zoih siouc yiem Stockton, California, longc hnyouv camv jiex. Ndau wuov mbuo yietc zungv zuangx mienh daaih naaiv ih hnoi duqv buangh doic se laengz zingh mbuo yiem naaiv Auckland zoux ziouv nyei mienh. Yie yaac ndau wuov mv haih gorngv mv nzoih mbuo mbuox mv baac da'faanh zoux ziouv nyei mienh yietc zungv mbuo gorngv wuov yiem naaiv liepc duqv jiex mv norm gorn daaih, gueic zoih gorx mbuo yietc zungv deix zoux ziouv naaiv. Laengz zingh camv. Yie mbuo yiem ga'hlen mv baac naaiv norm nyungc se daaih hnangv gueic zoih gorx gorngv haaix zanc yaac gorngv mbuox mienh muoz-doic orqc. Naaiv mbuo yietc zuangx nyei mbuo laengz zingh camv. Yie mbuo yiem go mv duqv caux mbuo juangc laangz nyei ndau wuov gong haaix nyungc yaac mbuo yiem naaiv laangz zong hnangv dongh gorngv maaih ih nyungc hnangv naaiv daaih mbuo yietc zungv gox gox lunx lunx nyei ndau wuov mbenc nyanc mbenc hopv ni, zoux naaiv gong. Yie mbuo daaih gengh dorh ndau wuov m'zing daaih mangc daaih siouc Bienh Hungh Singx Diex nyei fuqv yietc zungv hnangv. Ndau wuov bung gorx-youz mbuo nyei ndau wuov zoux nzoih nyanc hopv, laengz zingh camv oc. Nyei ndau wuov buangv ginv mbuo gox lunx lunx haaix dauh yaac baac, nyei ndau wuov dongh mbuo dongh hnyouv daaih naaiv wuov deix, mbuo daaih buangh liuz doic yiem naaiv mingh, maaih fingx maaih sokv, Bienh Hungh buv youc mbuo japc zaangv tongh tin taux loz, dauh dauh duqv zaangc yunh japc zaangv nzie jienv mbuo japc zaangv yiem naaiv mingh hingv goiv yienc daaih nzuonx zinh ziuh lungh ndiev, dauh dangh saeng dangh wangc, zornc zinh saeng-eix, deix diuc bun haengh wangc longx. Tov laengz zingh daaih nyei wuov saeng-fin youz, saeng-fin youz se ninh yiem Sacramento, California daaih oc. Zoih siouc youz ninh yaac sen daaih gorngv liuz laaix dangc zoih siouc youz ninh yiem Stockton, California daaih. Tov tongx ninh mbuo nyei jiem waac nyaanh waac. Yie a'jang mbuo daaih nyei wuov mbuo tov laengz zingh kaeqv mbuo caux Zanc Fuqv Sa'baeqv mbuo heuc yie mbuo buo dauh baac daaih gorngv waac. Yiem mbuo maaih deix duqv buatc, maaih deix mv duqv buatc, maaih deix hiuv, maaih deix mv duqv hiuv, yie ziouc guei zoih oc. Lunx wuov deix nor, maaih deix nor ninh mbuo gorngv dongh wuov mba'biei baeqc nyei wuov dauh wuov nor, ninh mbuo hiuv duqv nyei nor, hnangv nor se daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv dauh naaic yiem lauh deix aqv oc, mba'biei baeqc aqv oc. Se daaih nyei hiuv duqv mbuo lunx wuov deix maaih mbuo nzipc torngx longx hnyouv haic aqv. Da'yietv yie gorngv mingh naaiv yie tov tongx nimc taux yie mbuo nyei daaih nyei wuov Laauv Iu-Mienh Cultural Association nyei daaih nyei wuov Board of Director, especially daaih mbuo nyei chair oc, Bienh Wuonh Hin, aengx caux jienv wuov dauh youz, Zioux Guei Hin, San Jien wuov, chair caux co-chair caux jienv yietc zungv Board of Director. Aengx jiex daaih tov tongx nimc taux ninh mbuo Central Council, Oakland, San Francisco, Iu-Mienh Community Council. Dengv bieiv dauh sen daaih maaih yietc dauh youz Zioux Guei Jien, aengx taux a'jang ninh faaux daaih gorngv waac wuov, dauh naaic daaih nyei wuov, Yauh Nyuonh fai Bungx Yauh Nyuonh, Joe Fong, mbuo haaix dauh hiuv duqv Joe Fong? Ninh mbuo deix naaic, daaih nyei wuov dengv bieiv yiem naaic, daaih nyei wuov hietc norm district. Aengx tov tongx nimc taux mbuo ih hnoi dengv bieiv zoux chair, co-chair dongh mbuo cingx gorngv waac deix, mbuo baaux nzung wuov deix, daaih support, daaih nyei wuov Saeng Jaux Production, ninh mbuo yaac dorh jienv daaih nyei wuov naaiv mbuo haih gorngv waac mbuo mienh muoz duqv haiz duqv hiuv wuov deix yaac tov tongx nimc. Tongx nimc aengx tov zipv taux mbuo mienh muoz cien-ceqv a'jang ninh haiz daaih Guei Jien mbuo ninh mbuo gorngv taux nyei, ninh mbuo sai mienh mbuo gorngv taux nyei, maaih mienh yiem go yiem fatv daaih neqv nzengc mbuo. Mv baac mbuo Iu-Mienh naaic maiv gapv-jaaix. Mbuo Iu-Mienh 12 fingx Bienh Hungh fun-faqv, mbuo haaix dauh zoux mienh zoux muoz, zoux cien zoux ceqv, daaih nyei wuov mbuo daaih duqv taux wuov deix, Bienh Hungh yaac buv youc. Daaih mv taux wuov deix, Bienh Hungh yaac buv youc, weic zuqc mbuo zoux zuqc Bienh Hungh nyei fun-faqv. Mbuo wuov deix yietc zungv tongx nimc mbuo nyei die, mbuo nyei maa, tongx nimc mbuo nyei ong-taaix, tongx nimc mbuo Bienh Hungh. Bienh Hungh ziux goux bun jienv mbuo, bun mbuo dauh dauh naaic daaih nyei wuov maaih fingx ziux, maaih sokv nzie. Mbuo hnamv taux gorngv daaih nyei Bienh Hungh naaic hnangv mbuo domh mienh nor. Domh mienh hnamv fu'jueiv naaic ndongc haaix hnamv naaic mbuo hiuv duqv nyei mv zeiz? Mbuo nyei fu'jueiv guangc mv ziangh horngh, ziangh horngh, mbuo nyei die maa naaic hnamv nzengc mbuo. Maaih dauh gorngv ninh mv hnamv mv zeiz. Liuz mbuo nyei Bienh Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh 12 fingx, mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Canada, yiem daaih nyei wuov Taiv Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem Laauv Guoqv, yiem Vietnam, Denmark ih zanc maaih. Mbuo Iu-Mienh naaic maiv deic-bung lorqc, mv baac mbuo yiem duqv norm deic-bung naaic benx mbuo Iu-Mienh nyei deic-bung. Mbuo oix zuqc nzipc longx mbuo nyei zong-zei, lorz cien lorz ceqv, lorz mienh lorz muoz, mv duqv guangc doic. Domh mienh oix zuqc njaaux fu'jueiv hoqc gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Domh mienh oix zuqc njaaux fu'jueiv zorng-zuqv mbuo nyei Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, cingx jang zorng-zuqv jienv yangh jauv buatc nzueic, ziex dauh zorng duqv nzueic, buatc lunx nyei yaac nzueic, buatc gox nyei yaac nzueic, m'jangc yaac nzueic, m'sieqv yaac nzueic. Mbuo ganh haiz a'hneiv mbuo ganh Iu-Mienh. Juov 16 wuov, wuov zanc wuov yie mv haaix jangx gauh lunx deix naaiv nor, jiex daaih 27 hnyangx naaiv, jangx aengx gauh gox deix nor, mbuo za'gengh buatc nyei mba'biei aengx gauh baeqc mv dien. Deix nyei aac, youz aac. Aeqv, dongh mbuo gapv jienv doic zoux wuov deix naaic, yie tov mbuox taux mbuo gorngv maaih deix naaic mv caux mbuo yiem naaiv ih hnoi. Mv baac mbuo maaih hnyouv jangx taux ninh mbuo. Mbuo maaih hnyouv tongx nimc taux ninh mbuo. Mbuo mv haih la'kuqv ninh mbuo en zingh. Ninh mbuo fingx-soqv yiem yiemh gen ziux goux jienv mbuo nyei. Mv lic lic gorngv Bienh Hungh hnangv. Ninh mbuo caux jienv mbuo daaih mbuo Iu-Mienh naaic, ninh mbuo yaac fingx-soqv yaac ziux jienv mbuo nyei. Mbuo a'jang gorngv taux haaix dauh, a'jang yie haiz ninh mbuo sai mienh mbuo gorngv taux Fu-Wangc sai-diex, Fu-Wangc Cing wuov orqc. M'dauh nyei sai-diex ninh yaac mv yiem aqv, ninh yaac benx fin mi'aqv. Hnangv wuov zanc nyei die nor, Fu'jien Dorngh wuov orqc. Yie caux yie zoux nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mienh gox mienh yiem kaav nqaang haaix zanc tengx jienv gorngv, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux, haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh. Nyei die yaac benx fin mi'aqv. Fu'jien naaic ninh yaac wuov benx fin, yie sienx duqv gorngv mbuo nyei ong-taaix ziex dauh naaic, mbuo jaa-fin ziex dauh naaic mv guangc mbuo. Yiem naaiv miuc gu'nyuoz maaih ziex ziepc baeqv dauh jaa-fin, ih zanc gengx jienv nyei, buatc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv zoux duqv ziex nyungc longx orqc. Ih zanc naaiv zeiv-fun zeiv-faqv zoux duqv ziex nyungc longx nyungc. Doqc sou yaac guai, haih niouv cie, haih niouv lotv, haih niouv cie ndaix, zeiz mv zeiz? Maaih deix naaic deix nyei wuov, da'nqaang daaih tengx mbuo Iu-Mienh, maaih ziex dauh da'nqaang daaih tengx mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo mv la'kuqv mbuo. Mbuo oix tov longc norm ziangh hoc tongx nimc taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh naaic maaih deix longc Janx, maaih deix longc mienh, maaih deix longc haaix nyungc yaac mv benx nyungc. Da'faanh gorngv mbuo hnamv doic, tengx doic, maaih hnyouv hnamv mbuo, hnamv mbuo dorngx yie ganh hnamv yie ganh. Yie buatc mbuo maaih jaax-zinh, yie yaac buatc yie Iu-Mienh, yietc dauh Iu-Mienh maaih jaax-zinh. Tov tongx nimc mbuo yietc zungv taux daaih haaix norm dorngx zoux mv zuqc, zoux mv yaauc, zoux mv benx wuov deix, tov mbuo guangc zuiz bun. Haaix norm dorngx mv zuqc wuov deix, tov mbuo bun ความแนะนำ, bun ความแนะนำ nor, oix zuqc njaaux, oix zuqc mbuox, oix zuqc nzie doic. Se doix zuqc, doix zuqc wuov deix se lomh nzoih nzuonx jienv dorh mingh daaih nyei wuov longc, doix jienv daaih nyei wuov dorh mingh zuotc. Mbuo mv haih guangc doic. Jiex naaiv mingh mbuo mv haaix hingv naaic mv zeiz yietc norm dorngx zoux hnangv loh. Mv nzunc naaic zoux yiem Oakland, jiex nzunc zoux yiem Sacramento, da'faanh nzunc zoux yiem Redding, da'feix nzunc hnangv naaiv nor mbuo haih hnangv nor guinh jienv mingh. Mbuo hnamv gorngv maaih norm hnoi naaic mbuo hnangv nor mbuo Iu-Mienh duqv gapv doic gauh fatv. Tov tongx nimc oc, tongx nimc mbuo yietc zungv hnangv norm dorngx gorngv daaih longc duqv zuqc deix mbuo tov, mbuo daaih longc, longc mv zuqc deix tov mbuo daaih guangc nqoi, lomh nzoih baengh orn. เก๊าเหนียวจ๋ำแจ่ว ปากกะเตาคักที่กู้ ต้อนฮับเข้าสู่แผ่นดินกู้กำมะทาน